Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir di hadapan Anda, Bunda Hamla yang selalu mencoba untuk menyajikan video-video yang berkualitas dan tentunya penuh dengan informasi yang sangat berguna untuk Anda dalam mengatasi berbagai keluhan kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal. Bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu berada dalam kesehatan dan juga selalu diberi rezeki yang berlimpah. Dan bagi Anda yang baru saja bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang dengan cara ketik tombol subscribe dan tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, agar Anda tidak ketinggalan berita-berita terbaru dari kami. Sahabat YouTube dimanapun Anda berada, di video kali ini saya ingin membagikan resep bagaimana cara membuat minuman herbal untuk menyembuhkan penyakit batuk kering. Batuk kering di sini artinya batuk yang tidak berdahak. Jikalau saat ini Anda terkena penyakit batuk kering, tentunya akan sangat mengganggu aktivitas keseharian Anda. Nah, tidak ada salahnya kalau Anda mencoba untuk membuat ramuan herbal untuk membantu menyembuhkan penyakit batuk kering Anda. Untuk membuat satu porsi minuman herbal, bahan-bahan yang kita butuhkan adalah daun saga. Daun saga ini kira-kira sebanyak 1 genggam, kemudian bisa Anda cuci hingga benar-benar bersih. Selanjutnya, untuk bahan kedua, kita menggunakan asam jawa. Nah, asam jawa ini sudah kita kupas kulitnya, lalu kita buang bijinya. Asam jawa yang kita perlukan sebanyak 10 hingga 15 gram untuk satu porsi ataupun untuk 1 gelas minuman herbal. Cara selanjutnya adalah Anda bisa merebus asam jawa dan juga daun saganya. Anda rebus bersama dengan sekitar 3 gelas air, aduk-aduk hingga tercampur hingga rata, dan biarkan menyusut sampai tersisa hanya 1 gelas saja. Setelah itu, setelah air rebusannya agak lebih dingin, barulah bisa Anda saring, kemudian bisa Anda konsumsi. Agar mendapatkan hasil yang lebih maksimal, diharapkan untuk mengkonsumsinya secara rutin setiap hari, sebanyak 2 hingga 3 gelas per hari, sampai penyakit batuk kering Anda benar-benar sembuh. Oke sahabat, sekian dulu info dari saya untuk hari ini. Mudah-mudahan dapat memberikan khasiat yang besar untuk kesehatan Anda. Terima kasih atas segala perhatian maupun dukungan Anda. Dan jangan lupa untuk selalu menantikan video-video kami selanjutnya. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.